Karbi Anglong along PGR VGR tharle nangji pu kachesong along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum penta cherap chetudunji. Karbi Anglong along PGR VGR tharle vek nangji pu KSA Inglongpho asai hem athengno along kachesong nithom kechok. Longri 12 Sar Habe Amei ahin penta tongsekot pen pherangke amei kephapon. Longnit Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang Mirbiri athengno tovar chekok along PGR VGR aputhak kachesong asai kedeng. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni, Nijang Karbi Anglong, Kheroni Chariali along, KSA, ASDC Youth Front ariso atum aphan kebe keche Bihari akhei atum areng ahu kapasodun aputhak, Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin penta ningduk lapen pinremdunlo pusi pherangke amei kedopon. Bangso alam ke kepholok lake, PGR VGR alongle aron rei pen kedo kebe keche atum aphan tharle nangji pu pen, ASDC Youth Front, KSA, KNCA asong atum pen, Dongka Revenue Circle along chesongdet pen hem kachevangthu ahut, Kheroni Chariali along pangthek thekthe kebe keche Bihari akhei atum katengkhengdun aputhak ningduk pen pinremlo pusi Karbi Rong Asar Amei, Amei Tiripi, Kongchunbang Harsing Ronghang lapen Dimasa Rong Asar atum pen ningjepon. Ilitum Karbi Anglong pule, ilitum Karbi akhei, Karbi ariso atum, KSA atum areng kesunang. Laso aputhak ke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen condemn lo. Lapen haladak kedo VGR lapen PGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan prapjin pen eviction nangji pusi nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningri ponlo. Lapente ilitum Karbi Anglong along kedo Inglong aso an, nelitum non Karbi Anglong Rong Asar Amei along ke Inglong aso an dorapet do. Lasi Inglong aso an tame nelitum isivet si dolo. Lasi labangso aputhak, lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang ta ingsamjin pen chingvai serak nangpo pusi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen jongponlo. Ahin pen hamphang asong do-an along alanglitum kejongpon je tarik 20 pen jongsi CEM, EM atum Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat chingvaipon ave pulote chesongponji pu. Laso aputhak along nelitum ta chedondunlo. Je kemesen chingvaipon along abang nelitum ta kaike ta chedondun. Hamphang asong along ta. Rai ta nelitum dodunlo. Longle phelang alam do, emethang akhei alam do. Laso aputhak abang nelitum ta chedondunlo. Sonsi alanglitum pen KARAA ningkan isi kamaipi mate conference sitame kevangji There niphai 4 pen niphli apharman padoponthuji pusi KARAA Tiripi amaiphu Ram Terang ahin pen ningjepon. Tarik 4 arni pen reception po. Tarik 5 arni abangke nelitum karkli kaphui doji. Hemphu Mukrang pen chenglok ladak Arnam pharo Inglong kiri Inglong ke tarik 5 abangke Karbi Recho aphan nelitum dak hangsi alangliphansi chief guest hangji pusonsi ining mathaponlo, laso ilitum non asoluk sodak abang jongsi nangsambomte. Lapen ke maipi ke ilitum hala tarik 6 arnisi maipi dopo, laso arni abangke, la maipi arni abangke alangli CEM Tuliram Ronghang aphan abangsi hangsi maipi nangpangni linji pusonsi mathapon sitame la apor abang chipu thekthedetlo. La non soluk sodak jongsi nangsambomte pusonsi nelitum ta Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ta pu chingrumpet pen chingki chethan alam aputhaksi nanglitum angno nangjaidun-iklo. Lapen ahoklo, ilitum adim si pute bangsi nangkacherai pu abangke, la abangke kechokche thektiklo, apotsi alanglitum aphan ingsai peme nangpo, alangli CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, ilitum akethe keding do-an chingrumpet pen ingsai pemesi varsai ilitum ingsamjin pen kedolongji kethaklongji aphan alangliphansi ning chethelo, ingsaiponpo mate laso asoluk sodak abang pangsampo pusi alangliphan ning theparlo. La. West Karbi Anglong Kheroni ahavar PGR VGR along kedo atum aphan tharle nangji pusi KSA pen ASDC Youth Front atum kachesong pen hem kachevang ahut tovar along RNSS atum todun paksi tengkheng dundunlo. Laso ajok Karbi ariso atum areng ahu sonanglo. Laso aputhak pen party dhorom alam chipupe pin pen Karbi pulote isivet pu pen KSA Inglongpho atum ta thurpaksi kedamtang Thangthang niphai 16 arni pen kachesong asai dengponsi Thangthang niphai 18 arni anke nithom an kachesong choktanglo. Go back, go back, go back. RNSS down, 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 down. Rang kachesong pangtang nangma. Pangtang nang, pangtang nang. Kai kachesong pangtang nangma. Pangtang nang, pangtang nang. Isi lo ni kecil lo. Karbi ariso atum aphan areng ahu kapaso atum aphan nep ingnangsi sodak akangsai pinangji. Lapen non kevangji Thangthang niphai 20 arni KAAC atum pen PGR VGR alongle aputhak kachingvai padoponpo. KAAC atum pen PGR VGR alongle tharle vekpo pu ningjedak nangji, kali pulote erset prungset pen kachesong asai dengponthuji pusi sodak pen pachinipon. Ikai ke meng sam, Kheroni along, jining sam dop ajoine si Bihari akhai atum, akorte nelitum ingjir atum sa Karbi sobomlo. Akorte. Lasi ilitum dai bang pagorom nangpo nonke. Haladak methang adim, methang choro parpiklo. Alongri, lasi non puthot adim along kachihumri dam nelitum ajoine pini ladak kangni atum Bihari gunda kadokave atum, ilitum aphan alanglitum, kecho kejun nangkerapdun. Ilitum Karbi alanglitum akhai ariso mate asong japo atum aphan areng ahu nangpasodun. Laso apotsi kadokave non Facebook mate social media along spread isi pen kadokave kachoro pajirji theklong pen nelitum kachesong along pusitame jakong mate hurang kenangsot. Ilitum choche dunje pongte kehang kataramji aphan tame ilitum aseng tong lele. Labangso kachesong nelitum labangso ilitum jakong hurang lapen along nangkacherapdun abangphu atum dopik. Hala alanglitum same ilitum along apor nangchipidun-edet pusitame alanglitum same ilitum aphan jakong hurang nangpidun ke ilitum choro parpik nangji. Lasi neli amen paramiktung. Songsi alanglitum pen KARAA ningkan isi kamaipi mate conference sitame kevangji There niphai 4 pen niphai apharman padoponthuji pusi KARAA tiripi amaiphu Ram Terang ahin pen ningjepon. Guru Terang aphan same choro parpiklo, nelitum ahin pen. Laso api kul bang tu pajirlo. Lasi dothulang, ako ilitum aphan best fight lo lapente jakong last hurang fight, nangkerapdun last fight lo ilitum. Onsing Teron. Penap, laso kachesong ilitum tumdun ilitum aphan hurang kangchir kalang-it ilitum dokok na pu nangkematha dun ajoine, nangkematha dun ajok alangli same lang kardun ilitum aphan nangrapdun. Lapen dothulang, ilitum nanglitum same penang an chini thaipo. Ilitum penang an social media mate non lamar arjan along cheparjan bom abangphu aphan nanglitum chini thaipo. Rang Bukhang Rongphar alangli same ning keme pen ilitum kalang-it kangchir dokok na pu ning keme pen alangli same lang mate waters same ilitum aphan nangrapdunlo. Lasi choro parpiklo alangli same. Lasi neli same lam ning asap neli lang. Kachingvai kachingsaiji ilitum akemang chonchetik ajap thurunang, negative result nangpipone. Neli patumi tik pen akachesong nona same neli hem nangpepilang. Neli pen neli chochilali. Ilitum klardak, ilitum aphan nangmapipe, ilitum aphan, ilitum kachesong nangpachunpipe pon neli pen neli chochilali. Lapen lang ching Council pen negative point nangpaklang pulo tangte, ilitum bang apor nangpichatha, ilitum bang kepon po bang mode lake nelitum negative pu nelitum matha pon dakpo. Lapen ilitum KSA pen entire Karbi Anglong arat do-an kachesong nangkele ho pak pensi chesongpo. Lapen council pensi nelitum nangchesongji. Lapen halaso kachesong nelitum erset prungset Karbi Anglong burjo dot an pen nelitum chesongponji, lahenlo nelitum non ove kimi atum lam klar kachipipon ma. Karbi lam arjan along kacheparjan dun abangphu bangphi lapen lunsepo lunsepi atum anta khei lapen longri apharman kachinghon kedo ajok laso kachesong along chetodunsi ardi chipidun rinti. Lam arjan along le cheparjan dun pusitame methang akhei longri aphan kachinghon kachijinso kedo pen laso khei longri apharman kachesong along chetodun. Lapen laso akachesong chunvekpo pusi ningthelo pusi lam arjan kacheparjan abangphi Malin Tissopi pen pachinipon. Neli ke cinema along le nangtheklong, ajat along le nangtheklong sitame neli ta inut Karbi akhei, mane khei kachinghon lo, khei atum akhei sung-ikpiklo, laso ajoine si neli ta pini ladak nangkangdunlo. Lasi kachesong kadokave atum sitame chepadukpikpik anlo. Lasi itum kemang sitame chunvek nangpo, chunvekpo pusi neli chunveklo. Labangso kachesong ke aron ateng pensi kachesong pon. Athe aron re pen PGR VGR along kedothip atum aphan tharle nangji pusi chesong pon. Lasi laso kachesong along chunche tik ke aphi chirui nangne. Lapen chethedo tik ke laso kachesong along arjapdun thip pen chesongdunji pusi lamarjan kacheparjan abangpi Lily Rongpharpi pen ningje pon. As being a Karbi girl, I will definitely support my Karbi people. And the main reason is people are demanding for the eviction of the illegal settlers who are residing in PGR and VGR areas. So this is to be clear that this is not a communal clash or any, it is not against any religion or tribe, but it is just a demand for the eviction of the illegal settlers who are residing on the PGR and VGR areas. And after the incident that recently happened in Kheroni, that is really heartbreaking. The situation is like, if it is this much serious, then there is no future for our youth. So I'm here to support, and yes, till my last, I will keep supporting, and we will not step back until we get the order of eviction. Thank you. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi Karbi Hemtun along Thangthang niphai 18 arni longri 12 Sar Habe Amei atum pherangke amei ingnipon. Jasemet pet pherangke amei kangnipon angkok atheke kedamtang niphai 15 ajo Phelangpi tovar krongphli kachetok along pangthek thekthe Bihari atum KSA atum aphan tondunkok pen katengkhengdun pen areng ahu kapasodun aputhaksi ingniponlo. Longri 12 Sar Habe Amei atum ahin penta KSA atum aphan areng ahu kapasodun atum aphan nep ingnangsi sodak pen ingsaipon nangji pusi pachinipon. Lapen PGR VGR alongle along aron re pen kedo Bihari atum aphan tharle-et nangji lapen tharlele tik ke longri 12 Sar Habe Amei atum ahin penta Karbi akhei atum along chesongdunji lapen tharlele tik ke kachesong ingtonte pusi lamthe chepaklangpon. Labangso amei along longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, dun kongchunbang Rajen Ingti Kathar, Office Secretary Jugendra Engleng, lapen members Dhorom Sing Teron lapen kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arni Karbi atum lo charli osomar aphan kethengpo ke nelitum longri 12 Sar Habe Amei serong thom peta ning hunduk chipilo. Lasi alanglitum aphan ketheng atum aphan asong aphan ke extremist asong pusi ir nangji. Extremist asong pu amen pensi irsi alangtum aphan ban nangpo, alangtum aphan nep nangji. Lasi authority holder mate la SP, DSP, DC, jitu la rat chari atum aphan choningri lapu henlo, alanglitum aphan extremist asong pusi ir nangpo. Athe alangtum extremist asong ekdom latum okchum pran kam cheklem, attempt to murder, latum along, latum along thai do, hili ta do tahai, lahai si la alangtum kachesik do, lasi Karbi akhei aphan mo non pida lason dobomji, alangtum aphan extremist asong pusi nelitum irponsi penrem ponlo, lasi non kevangji thang an ke Karbi kedo-an a-Karbi aning isi do nangji pusi neli ahin pen choningri si neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Ahok lo la PGR, VGR alongle along abangke damtang ha 1952 pen ta council longdet pen sitame ladak ke mo Karbi atum methang solajong ladak ke methang Karbi Anglong Karbi arat atum ke marat mareng kachepangreng chelong chainong kachepangreng atum do-o. Lasi mo kevi kelang athai pu aso pen kapanong alongle pinak. Lasi non abang konane pen kepi keche aso achin keding atum kevang pen ladak nangcherai bor-i pen ladak jakong langno nangkethu. Arnisi tarik 15 arni angsam baji 5 apor ladak KSA klembangphu klembangpi atum aphan areng kapaso, labangke areng keso atum an aphan nangtum ahin pen ta ningduklo. Lapen hala jakong langno kethur labangso chin keding atum aphan abangke ahokpet nelitum ahin pen sitame la komat si kapinkhat ma abangphu atum an neli tarli pen alanglitum aphan hem kangsam bengvek nangji, lapen labangso kapinkhat, labangso thengdun nang chokdun nang pu kapinkhat chin keding atum aphan nelitum ahin pen ta sodak pen pinrem ponlo, longri 12 Sar Habe a committee hoi pen sami itum pinremlo. Lasi ladak kevangji aphrang abang ke ladak Karbi atum rengdok rengni kedo long nangji aphan apot labangso nelitum ke rat kachekroi, rat aphrang pen kemang ateng ladak ke mo arnisi emethang alongri kehang pen longlok save dak ke Karbi Karbak atum mo marat mareng kachepangreng ke, kechuri kachelang athai pu alongle pina apot ladak abang ke eviction vek nangpo pusi nelitum ahin pen sami council authority kedo atum aphan choningri dunlo. Athe ladak abang ke Nelson Otlangno itum a-Karbi aphan bang batai batai damtang ta ningkan 2014 aningkan halaso ta KSA atum areng sudamlo hadak ta, halaso ta kebon Karbi Anglong kebon nangji pu ahut bon damlo sami kebonji kali si KSA atum si areng pasu. Lasi batai batai Karbi atum areng keso abang ke nelitum ta chechak un-e, lasi ladak abang nelitum longri 12 Sar Habe hoi pen sami nelitum dak ning aklong pensi pudun daklo, dak abang ke eviction vek nangpo, ladak ke kachingvai varaji akam ta avelo, mane ladak abang ke eviction apor pinangpo, la chiklo jon pusita chiklo ni laso apor pinangpo, eviction vek nangpo. Labang ladak ke kachingvai a-compromise pen nangji alam ta abang avelo, la nelitum ahin pen sami labang eviction vek nangpo pusi choningri dunlo. Lasi pachingthai dunlo. Kardom. Thang niphai 15 arni KSA ASDC Youth Front atum Phelangpi havar along PGR VGR alongle along ke monit atum kedo nangji adim kali. Bonta aron ri pen Bihari akhei atum kedo thip adim prapjin pen tharli nangji pu kachesong asai dengponlo. Laso kachesong pen hem kachevangbom ahut Otlangno Bihari RNSS asong atum tovar tonpet si Karbi ariso atum aphan areng ahung pasoponlo. Labangso aputhak Karbi Anglong angkangpi ta Karbi arat atum aning kipung pen kachesong asai dengponlo. Lasonsi Thangthang niphai 18 arni Longnit ahithi arlo armu chejengponsi kachesong asai dengponlo. Pawan Kumar murdabad! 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 Pawan Kumar murdabad! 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 Pawan Kumar murdabad! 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 Pawan Kumar akthui! Pawan Kumar akthui! Bihari go back! Non kevangji Thangthang niphai 20 arni kachingvai along jongsi kemesen nangtarklangkle pulote la-an sosi kachesongpon thuji aphan bangso amei along pachinipon. An ijang ke Karbi, ilitum lasi jasemet pet kachesong nangji, lake alanglitum, ilitum Phelangpi along, ilitum chekle, ate ilitum ikma atum aphan, ilitum avi aphik kepabu labangso alam ke aputhak ilitum un-an pen labangso PGR VGR labangso alongle aputhak alam ilitum along jasemet pet kachesong un pet ne labangso pa success nangne pu ilitum kadokave ta ilitum kachetodun pet kenangji pu ke ilitum rong asor party chipuang nelo, dhorom chipuang nelo, lasi ilitum kadokave ta ilitum non hong nangkebar petji aphansi ilitum choningri parlo. Lapen ilitum un-an ke ilitum kadokave, kadokave setame ilitum labangso akachesong along ilitum chetodun nangji. Ilitum arloso pupe pupe ilitum Karbi akhei do-an abang ilitum labangso akachesong along, labangso Bihari atum ilitum along ilitum hong thekup nai dodun lapu alanglitum ke ilitum chongdat, kachongdat si ilitum along nangkedodun pu niyom asonlo, anta alanglitum ilitum aphan ereng ihu ikepaso avi aphik kepabu, lasi labangso Bihari atum aphan ilitum kadokave Karbi akhei do-an ning isi dora ilitum alanglitum aphan ladak pen keplungji aphansi ilitum kadokave council Karbi Anglong District Council kechari EM, CEM, MP, MLA labangso alam ardi en-e tik ilitum labangso akachesong ilitum ington nangne pusi neli kadokave organization do-an, party do-an kadokave lapu chipupe thang engkene chiplakple chipli kene nera ilitum kadokave. Kevang pen ilitum sedak dak si nangkarju pen kevang pen cholo. Lasi lalo nelitum kopi ajoine si pini dak longle hithi along nai nangkok ma, mati chesong nangkok ma lake lapulo, kedamtang 15 arni Kheroni along ASDC lapen KSA lapen KNC asong atum Kheroni ahavar PGR lapen PGR alongle along alam ke aputhak je laso dharna alangtum pen, laso kedo pen kacheparo alangtum pen chevang bom nelitum KSA klem apu atum aphan kebe keche aso mate Bihari akhei atum nangtum pradun dun ajok, areng ahune paso ajok nelitum ta ningduk dokoklo, lasi laso ajoine si nelitum ke justice longnei pusi labangso ajoine si nelitum dharna pini dak lapen lalo nelitum KSA pen akemang ke lapulo je ladak Kheroni ahavar along PGR lapen VGR alongle along ladak council pen mate sorkar pen eviction si tik abangke nelitum abangke lake kachesong abangke ingtonte lapen chesong bomji lapen hala culprit atum hasta nelitum alang prapjin pen latum ne bingnang si latum aphan aron ateng pen nang sai binangji pusi KSA pen tata kehang pasita dolo. Lasi lalo nelitum la non kevangji 20 tarik arni kadokave kacheri asong pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, kaprek kaprek asong pen kachingki kachingvai doji. Ai council pen si kepapon. Halaso kachingvai arni sitame jongsi nelitum song pen akemang ateng kalidet lipo ta atum kachesong abangke ingtonte, anso si nelitum kachesong pen sodak, anso si nelitum abedeng KSA asong pen tame nangtum media along neli lamthe paklang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.